¿Tú eres el de Futurama? ¿Tú eres el de X-World? Lo adivinaste. ¿Y tú de dónde eres? ¿Y tú de dónde eres? Hola imbéciles, hoy los mataré. Ok amigos, déjenme aquí con Sniffles. Tú también, Giggles. Ok, Lumpy, cuídate mucho. Miren un gato de mi especie XD. Mi dueño Goodles murió. No te preocupes, te cuidaremos. Ok amigos, déjenme aquí con Sniffles. Ok mi pana.